Eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe baga ah, eh, Ng'ai omenyete ng'a rero ah, eh, Buna barema ng'ai ah, eh, Omwana bw'enguka gatebia omwana bw'embeba ng'ai ah, eh, Nomenyete ng'a baito ah, eh, Oche tunde baba ng'ai ah, eh, Teng'aki ritoke emoigwe ah, eh. Monche omorigereria naende bono ase omokubio ere nagotebeti ntochi korigereria amange ase engekero chi'omogusii. Togesomia amange togakwana amange buna omogusii amenyete. Rero iga naende naikire ase ensemo ya Nyaramba egotoka ase ewodi ya Itibo ase ecounty ya Nyamira. Ekero tokwanete nomogaka oyomo otosometie amange chimbwa chinsoni, oboroso amo ne chingekero chimbwa chi'omogusii. Buna botambe obwate semi ase omwabo. Rero iga naende ase entunda ende bono natarire goika ase ensemo eye ya Nyaramba. Tokwane amange, ntwabwate abarogori, abaragori, ntwabwate abanyanabi, abanto mbarenge gusii chingaki chia kare, omogaka oyomo agontebia nere akoragora. Naki amang'ana aya agokorwa? Mwanche omorigereria omoroberi oyo abana bare inse y'emiaka ikomi na etato, nabo bakoenda baratimoka, totigane nabanto abanene. Omogaka, naki okorokwa ase erieta ria ase efaida y'omorigereria onde inse ti? Igo nkorokwa Naftali mose mokwa, eh, mokwa nere tata, eh, aiga nonka, eh. Mokwa noyo ng'o orenge? Mokwa noyo omoikwabe, moikwabe omonto omoochi, moochi omonto osagana, eh. Omogaka, Naende aye intwe bono ase enyomba yaito, intwe mocha, eh, intwe mwamocha, eh. Omogaka, Eh. ase ekegusii ntwabwate abanto bare korokwa abaragori, ntwabwate abanyanabi, abanto aba mbarenge oo kare. Ande ake, omonyanabi monto ki kwansa totaragenda ase ensemo y'omoragori? Omonyanabi nomonto obwate eriogo riare bare kogenda babwata, igo bare gochia babwate omosira okogwenia. Omosira. Mbare babwate omosira ogoita, bare gotwara omosira bw'ogoita abanto ogoita gwoka, abwo batare gotwara mosebo. Buna bo omogaka ntari torambeke, omosira ninki? Tari tokoigwa na omosira nomoiteti, omosira ninki? Omosira gotwe negento omonto akogenda bwegera, obwegerigwa na oyo omanyete egasi eyio, omwegeria. Lakini abanto aba omanye ng'a nabwo ching'igi ekero erieta eri nigo ogoteba nabwo ching'igi ekero chi'omogusii, ekiagera abanto ekabira abwo baise kobora ase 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 ecommunity gose ase ase egesaku, egesaku eki kia ki'omogusii nkeiyo. Engencho yaye omonto nkorwara are oborwaire botaiyo bwa botari bwa nyagetari, akogenda nyagetari opimwa oborwaire bwabora. Omonto iga are korwara chinchera ibere isato, ebinto mbire bie chisokoro bikorwaria omonto atarogiri, nonyigwete? Ebinto ebio nagenda ase omo nagenda ase abanyagetari bagopima ba egesongo, mbakorora borwaire obwo. Ebinto ebio nagenda ase omonto okogwenia na emesira eyio gwakwana, monto oyio tari kogwena, eng'encho yaye egento kemorwarete na ebinto bie chisokoro chiaye, chigosaba ehaki yabo ng'a toe ehaki yaito togosesenia. Inki abanto koa chisokoro? Chisokoro naende gokong'irania magega, chisokoro iga nagotebia ng'a ase ogochakera niso, tata oria omino okoiborete nere ogotanga koreta nyomba negore endabu se, yasokirie chinderu. Korwa ororo onye nyoko taiyo onye nyoko gakwete, nere omorete nembori yaye nere nendabu. Igo kwabaikiri babere bono, abwo nabaibori bao. Omana gokira ake, ochie orete emingichi embariri yakong'ire, ya ere ne ching'unchara, ebwate namaate ebinto biria bibere. Erio ebwate ekemo teri gokora. Negoree endabu se, ogoitera esokoro, emingichi egoitwa saa nane ya mogaso, nere egotanga goitwa. Mambia yaye riria erioba riatongire korwa aria, egoree endabu se egoitwa. Igo bono gwakorire amang'ana aya esokoro, gwakorire aya iso, gwakorire aya esokoro. Omanye konya kobagendi ng'ora, ng'ora, kera oyomo keria kiaye atagete, obae, gose ne chimbori o. Chi chimbori echi manto ki bakoria, gose egoree eye ning'o okoria? Chimbori echi mbora ninwe mokoria nkaa omochie, eh. Embori eyio koyanyenyirwe mbora ekero yanyenyirwe bono yanyenyirwe yatokire ng'a embori inche agwene yabeire buya ee. Embori eyio yamanya kobagwa aria egesero iga, naye ekobagerwa aria, yabagwa kwarusia ekuria eyemo ya yatemwa ya ya yakeng'entwa yakeng'entwa, onye abanto bagotaka basang'anerigwe amatumbo, basang'ania amatumbo yabekwa riko. Ekuri ende kwabagera abanto bamino baria ba bamura bamino bono aye bamura bamino, kwababagera onde okobogoria aire mwaye achie go nere achie gosamba mwaye. Arabwo ebinama bibere biarusigwe omogongo, omogongo onye tata omino kare moyo gose nyoko, nere okoa omogongo, nere okoira omogongo mwaye achie koria. Ebinama ebi biatigara bibere, bono naye oranche oyo okoromia abamino, oyo oranche okoromia. Eye nenyama egosamberwa mwao igaa, naende embori eyio ekero yanyenyirwe riiyo riaye ndiri kobambwa rituko eri kegima, iga rikobambwa rituko rikobwatia, na riria rigosokigwa arabwo ribambwe riome. Eura yaye, eura ye- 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 y'eng'ondi eria mwaita saa nane emingichi eria, iga ekobekwa chikona inye chi'enyomba korwa nyomba, egosoigwa ekobandigererigwa ase egete iga ya yomere oo. Nari ki? Nari ki naki mbura bono igo esokoro yao kwayeire ehaki yaye buna atagete, esokoro nere ekorera abanto. Bono ebinto ebi ngokora mbura ne ebia esokoro. Na nagotebi ng'a pire esokoro tokoeta, esokoro ekorarere bobe tokoeta. Naki gekogera abanto bande okorora otabarusie ase ebinto ekabira ebi, ebinto ekabira ebi noo okonyora bare bagokora. Otakoreti nabo ogoeta ng'a nemeremo okorigia, kero kende okonyora egasi gwakorerwa ebitina gwaserigwa, gose kero kende notakorerwa ebitina gwatiga egasi bosa igo kwagenda kona koamba aya. Nonyigwete? Ase engencho abanyene otabaeti ebinto biabo, mbagoisabereti, bono igo bakoro bakororerete bobe. Lakini konye bagogosaba ase obuya bakona gogosaba ase obuya rioka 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 gokwanga ekero bono bagocha gokoboka, bono igo igo ogocha ko igo ogocha kominyokigwa ogosunywa ase ase okobwata. Buna bono narute ebinto ebi, ring'ana riao ndire gwatichera iga nataka kogoritebia lakini kwaritichera. Ngontebia ore, ngontebia. Ring'ana riao riarorekana aa buna naruta, ore omwango sana ase ebinto. Obiberete ang'e, okonyora ng'a ase ore igo orengereretie egasi eye yao yoka, ng'a ng'aki ngokora na inche inyore ebinto bikogera na inche mbe omonto. Nonyigwete? Nonyigwete? Nabo narora bo buna naruta, mbora oyo ore aa, ng'a nomanyete ase ore oyo, oyo ore aa. Aye oyo, kwarorire? Aye giachete abwo okogoro kwao kare, riria buna narutete iga, eh, aye oyo. Naende oroche ng'a emiaka yao teri are nabo ore egeteme ekiya iga omwana omosae buya iga bono mbono ore omosae buya iga, noroche? Namanya korwa oo, namanya korora aarika, nonyigwete? Ase ase enka eria ase oiboire, nkoigwa ore monto nare ororo ore konywa ekebwesi. Tindaigwa. Erioba riarorekanire oo enka eria ase oiboire, erioba ndire oo enka eria ase oiboire, ekero ekemo abanto aba kabarabe ng'a na abanto bako bakoigwa naende bakorora roria amang'ana. Ekero ekemo omonto natuboke enka eyio yaino aa ase oiboire, orabe omogambi omonene. Nonyigwete? Igo ndoche inche na nabwo bagontebia korwa. Aa bono mbarabia, aa na abagaka. Abagaka na abang'ina, bono igo bang'isaberete. Basi, toko tegerera, tokogenda amang'ana ebirombeta, chibesa nachio mogoroka ebirombeta. Nachi nachi ndoche okorigia sana, naende kware komanya. Obwate amang'ana aya ngogotebi ng'a omogaka oria nachiete bwoye nantebeti iga, nota notagenda ase obwango oko okore, buna korengereria, ochake gokora ebinto ng'ora, abanto babore omwana onyarebe iga asareke omotwe bono, ebinto ki ebi agokora? Biokoreta aba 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 abanto nka, iso, iso naro? Eh, motebi tata ngogokunamia inde nyomba mwana, tintageti okwe. Mane gocha gogokunamia, rigia egoree endabu, origie egoree endabu se. Omogaka kwansa iga aragoke, amanye gotebia abamwabo, omwana ngotobeka are nyomba mwaye aa, embori enyenywe abwo moragere, mbwana obwanga bokorosigwa iga epusa, embori enyenywe egoree moragere, omogaka aimoke korwa mwao na omogongo, omobutorere omogongo bachie korina omong'ina. Totaragenda abwo, mwanche omoriti gese tikoragorwa na omoroberi nacha gokora. Ah. Abwo nigo Bono bateba baira igo nacha sibora koragorwa. amagoro bono sibora amagoro. Obe, tari buya. Igo ogosi ogosibora amagoro. Igoro chisukoro nasieke. Ekero togokwana tori gosiba amagoro. Osibe amagoro igo omonto omonene arore iga agogotebia tata sibora amagoro, osibore. Naende gakonyora eria kabere gwasibire bono tari gogotebia sibora, iga agotebia tata imoka oratara tara gochia aaria. Noigwete? Eki nakio ekegusii. Eng'encho yaye igo ogosiba amang'ana aria abanto babwate iga igaa bono igo oyasibeti omete pa, eki nakio ekegusii. Abagaka barande oche baisaransete iga. Ee. Bono oyio omanyete omorobori ntwakwanete engaki eria yaeta, ogatoeresa igoro y'ebinto obekere koboko. Ande ake omorigereria naro otamanyete ebinto ebegete koboko minto ki ebi. Karaerese omorigereria amanye ebinto ebi. Ee, ebinto ebi ebi emeotoro eye, omootoro oyomo noyio bw'esokoro oyomo noyio bw'esokoro oria. Mbekeire nembori egoree endabuse, ng'ageirie rigero omootoro. Ebinto ebi nabio nainche, obo nabwo obomanyi bwane nkomanyera omochando omonto abwate ocha bwone. Ekero achire bwone, agontebia natagete ng'a sokoro ogontagete ondorere, namotebia beka ebesa aa. Obeka siringi mia tatu abwo, basi, nasokia ebinto ebi biane, nabikwanera, basi, nabiarigania, buna bono ritimo amatimo naro abe abere are nyomba abwo ntareta anga bono onye simisetie aa, basi, nachaka gotebia omonto amang'ana. Ebinto ebi kwarusetie? Ebinto ebi mbore igo nkoegwa tata? Nang'o? Ekero ngoeta nchera, Buna amagena aya, oroche amagena aya? Aya bono namagena omoete aya. Ee, ninyakune. Ekero naikire ase ebinto ebi bire, Ninyakune. gankare goeta, gankare goeta, igo nkonyora ngokanigwa ng'a irana magega. Natebiwa rigereria gochia abwo ebinto biao mbire abwo. Na- na- narogota. Inki kegogotebia eriogi? Abanyene mbaiyo baria togotara nabarabwo. Bono nabwo bagontebia. Gochia ore ekanisa omogaka. Ekanisa nagotebia ng'a nabatisetwe kare sana 1962 konya kwaiboirwe. Naye gante naiborwe. AIC. Nkamana gocha nkaba omofuasi omokong'u bw'ekanisa bono ebinto ebi bigacha kombwata nkarwara bianchanda emiaka emenge. Emiaka nachandeka togotebigwa. Ngachandeka emiaka emenge bobe, ngatuguta enibo, ngoeta ase abagwenia, chinyagetari chiakana borwaire mboiyo. Bono ekero nachete koirana ng'a tiga ndairana ngo kienyechi ndore. Bono barenge kona gokengana bagacha bono bakarora ng'a kaa takoigwa, bacha bas omonto osio okontebia naki aye abwo ase okogenda gochia mbosa. Ebiranya okoakwa, tari ebiranya bi'egosori. Ogoakwa nang'o? Ntaete abanyene bagokwaka. Chisokoro nchiyo, ekero bagoitire bagoitire naende oyomo omanya kogotebia erio bagosoraundeti, abande baikaransete. Obaroche gose oigwete? Mbaroche. Nabo oranyore babere mbateneine, oyomo omanya kogotebia ng'a nonye gogoitwa igo ogoitwa eriro, naye otari koigwa. Koigwa ore amang'ana togogotebia. Ebinto ebi tata, nomanyete ng'a ebinto ebi ngoitabire? Mbore ebinto ebi omanyete ngoitabire. Mbing'ita inche. Ebinto ebi ngoitabire, binyore ng'a tori koigwa. Mbing'ita. Iga bigogokorera iga, atogokorusia. Nigo inyore engaki eyemo, abana aba bane lakini nabo barase riria nabake bare. Nigo inyore engaki eyemo, Okeri andikerete rirube. Okeri ning'o? Omwana oo? Okeri agatoma etelegram. Okeri ning'o? Okeri na omoamate ore roche ng'umbu aa, ore gokora ase Kenya National Cereals, aga agantomera etelegram, agatomera na omogambi Nyanara etelegram, yokondangeria ng'a egasi yatokire yobe ogwachimani inche gokora, aria konsa. Ase eng'encho inche namanyete ebinto ebi, Ngasusubara ng'a tindi kogenda. Omong'ina bw'enka eye ore ng'ina abana aba, Oyo omorugi oo bono. nkanyora iga mbekererete, ee, nabakwani aria, Ee, namorora. nkanyora iga mbekererete, bono Ogende? nkomo ee ng'agenda, ng'agenda egasi gokwarangeretigwe, Ee. nko maete bakungu omanyete inwe na abana mokomanya. Totai tomanye. Inche erio nimanyete ng'a Aria tindi gochia nkogenda aria, amang'ana asarekire. Akaiga omogambi okondangeria gochia bwoye, Nyanaro. Ere nkakorera ekeene nkamotebia, nonye tinamotebeti mang'ana onsi, nkamotebia chibumburu omanyete nindwarete. Konyora namanyete nindwarete narwarire engaki entambe. Nkamotebia bono, chibu tinkonyara gochia gokora gasi eria y'obokendu obokwachumani, omobere one igo ore omobe. Erio iga iga bono, erio nkona gotiting'ara ntatageti kogenda, Abanyene aba nabo baroche, bakamanya goika baganchichera bono bagonchichera bansaraunde bamanya gontebia, Igo gwakorete buya, kware gocha koimoka ng'a nkogenda ore. Nkware goika aria, etware go iga, togogoita, igo togogoita. Nkare konya ntoraika mwaka elifu mbili, iga yarenge nineteen, nineteen ninety, iga yarenge nineteen, 1985. Iga ebinto ebi tori gokora gosori nabirobio. Ebi nabo bigoku bitake gokobwatoka bigokobwatoka ogende gokwa, lakini ekero okobwatia buna bitagete, iga bimenyete naye buya. Tinanyora abagaka babwate ebinto ebi, naki ekonyarekana abe bono obibwate? Ebinto ebi nagotebia ng'a nororeri rwane naende tari roreri rwane rwoka, nonye na iga ase efactory ere, asa ng'a nyia. Aba nabanyabiranya omanyete, aa ase efactory ere, Nyachae okwo aiga, baria nabanyabiranya. Onye nkobera bunge baka emiaka yonsi, baria nabanyabiranya. Omochokoro oria osakagwa, oria omochokoro oria osakagwa. Onyonga? Eh, eh, ase ebiranya bire tori goeta. Iga enka eyeno neye ebiranya? Ee, abanyene aba bakabang'ete, naende tekoba eye ebiranya onye tin onye tin tinkoreti buna bagontebia. Igo ngokora buna bagontebia, bamanye goitaba. Igo bono noche omwana oo ebinto ebi. Igo nagotebia kare ng'a ebinto ebi biane, ebinto ebi biane iga bigokira ekero nakure iga bigokira buna bikirete iga gicha mbakore amagoso babi barusie nyomba basiare gochia aria. Iga bigokira buna bikirete iga, bioka bigochora omonyene, bikomobwata ng'a nchwa. Abe nomochokoro, iga bikomobwata bimotebie, Inchwa! Gakwanga iga bikomong'usa ne chinguru, Inchwa! Egasi totagete okore neye. Yokoragora. Egasi tindi gokora mpaka ogo tindi gokorerana mpaka amarioba ching'enang'eni, ngokorerana ande amarioba. Omonto onyorete erioba riamochandire, ching'enang'eni, ngokorerana ande. Rio eeh. Eh, ngokorerana ande. Karatiga. Nkogwenia inde. Nkoragora ande, emeremo nere nkoroche ngokora bono. Ebinto ebi ninkune. Nabo ogokuna magoso taiyo, gicha kwabwatera okoboko okoria iga, buna bono iga, eh esukuru na esukuru oria, omomura oyo ocha aa, okona yagoteba ere na omokristo eh. Tari ngoteba, inche na omokristo. Oboturi mbwarenge oo, oboturi obo obo boria bori bori boraria, oboturi mbwarenge oo omana gochia igoro oteba esokoro, chindege, chindege echio, chindege nechi. Ee ninche roche. Otebire bo. Esokoro eria enene, esokoro enene, eria ekorokwa ensimekana, nomanyete ensimekana? Ensimekana ee. Eh, esokoro eria enene, ebarachete buya. Asore gose ase more, ebarachete buya sana, yamanya gotuka aba bande bono igo babera korwa igoro chinsemo, egoteba ng'a naintwe noo tware, na abanyene ense tore, nabo esukuru eyio egoteba eikaransete ekirete kiri, oigwete? Eh. Egoteba bo, ng'a inwe bono bare gwancha bakore ebinto ebi bike bike, aye bono konya kwanyorire enchera ogoeta enchera endabu, gose inwe, tari aye bweka, inwe mwanyorire enchera endabu, mokoeta. Basi, esoko rende yamana goteba, Ara aye bweka okoba ndugu, nero naere korwa ensemo. Nero yatebire naki, bantuge kere buya, motige embeo egokora ki? Eko ekobaaka. Nabo bagoteba igo. Buna bono chibesa konya mbwate aa timanyeti ase chikonya kogenda, chibesa mpaka echia America, echirabe, echinde chikorokwa chi euro, echinde chikorokwa ki, Ng'anchere nkune ebinto ebi biao. eh. Atakomanya nki ekio. Aiga bono, aiga inche nabo ngopimera oborwaire bwa omonto, gose emechando ya omonto yamoreta bwone. Ebinto ebi nabio ngosokia namorutera, namotebia, narora ng'a naende onye ogokana, okana, ebiya goitaba, oitaba, ng'a eki egento eki gwantebirie ninkeroche, gose ngiakoreka bwone, nakerora. Basi, nabwate roho gocha gocha, namana gochaka komogwenia bono. Ase egekoro, abanto aba bare korokwa abaragori na abanyanabi barenge abanto abake sana. Ee, naende mbasikire ase ecommunity, mbaeire okobua, konya abasongo bataracha, barete obogambi obo bwabo, chisokoro chiaito na abagambi bare. Enyimbo nere yare ko yare koirwa, kiaba ng'a enyimbo eye bono. Nkoba yarenge egeka gete ase enyomba gete, enyimba eyio bono gegoika ekero emiaka ekoera buna eye bono obochori obwo bwa emiaka etano, kiaba enyimba eye bono ng'ai ekogenda, enyimba eye bono gekorwa aa gekogenda nyomba gete, enyomba eyio yaegwa omonto oegwe bwa enyomba eyio. Oba nere omogambi bono okogambera abanto. Igo tokaga ng'a abasongo nabwo bagete koreta obogambi. Obogambi mbwarengeo abasongo igo bagocha bakonyora Abaafrika nkwegambera barenge mbabwate abagambi babo bare kobagambera nyuma batarareta obogambi obo bwabo. Enyimbo nere omo omo yare gotara kiaba ng'a nyomba gete bono egento eke gekorwa aa kegende nyomba gete. Igo mbabwate abagambi babo, tari ng'a mbabwate abagambi. Nonyigwete? Mbabwate abagambi. Omogaka, Naki abanto bagokoira ase ekenyoro ekero bamaete aye nomoragori? Mbegoteba ng'a obo noborogi? Kwaborire riswali rigiya. Mwanso mwanso, ekero nachagete egasi eye, abanto bakanyanga mono. Abanto ba seito b'ekenyoro giaito nka, abanto bakanyanga mono. Bachia konyora omonto ogocha bwane, oborerigwe oteberigwe inchera aria ng'a mbwe omonto oyio okogenda oonchoka akaba omorogi, omonto otebigwe bo. Omong'ina oyo one nkaa, nkanyora nere, kanaretire eriogo naswagire na ekonu nyanekerete isiko aiga ngosuka gochia abwo, nanyora orirusirie aiga ase naribeka ochire korika engani gochia gesona moino, anekerete gochia gesona moino ase abanto batari korora. Nkomoboria omanya gontebia ng'a, ng'a bono mbinto ki ebi ogokora? Ng'a bono ng'aki abanto bagotorora? Rituko erimo nkamotebia, Naganya mpaka ekero oraigwe ng'a ngoitande abanto na ebinto ebi. Gokoigwa ngoitande abanto rirorio omanye mboronge ore. Ochire koganya ng'ite abanto onyorire goita abanto nkoiyo, onyorire na endagera egocha iga iga, tana koigwa naitire monto. Naende inche tindi gokora egasi ya goita abanto. Egasi yane nokogwenia. Inse konyora ng'a omochando obwate noria ntakore tindi tindi gotaka ebesa yago. Ng'ong'e ebesa, ng'a okobe kwandeteire ebesa. Igo ngogokania ng'a inche gento eki timanyeti inana gokora borwaire obwo timbwati riogo riaye. Ogende ochie korigia ase okogwenigwa. Naende chibesa nkoria inche ne chinke ngono chinke igo ngona koegwa ebisinini buna eria kwang'a ensinini. Eyio nero nkoegwa ngo morogoba ngore amabere, nkore ki? Naende nabo omogusii atebete ng'a ebike nabio ebi abachikare, ng'a kari bike, ebike nabio ebi abachikare, ekegusii. Noigwete ekegusii? Karia bike, lakini orie amatuko onsi. Tokarigia enda buna ey'omosereti. Naki bono abanto bakoira goika bono, mbare goteba aye nomorogi? Ya, aba baria abande bare goteba bo mbake batarerete iga abwo abande naende mbora bachire aa. Abande bachire aa iga babwate omochando naende tindi ko koinyora ng'a nakwanete iga naende nabakonyire. Gati y'emechando ogokonya neria? Tindi kogwenia. Inki okobwenia? Tindi kogwenia abanto. Tindi kogwenia etugo, chiombe. Buna bono eng'ombe yangire kobwata embego takoonia inchwe aa, neba nomonto oyesibete igo nkoyesibora yabwate embego. Eyio tari egasi ngokora? Aya, omwana bwa esukuru ogakorire buya ekerasi ime ochakire gotwara amagisi bosa okorora ng'a natiga esukuru, inchwe aa, inche mbwate amariogo agwesiberi kwansa tindi komosaraga, eriogo agwesiberi neria akobeka amaguta akorokwa liquid paraffin. Otari oboganga? Obwo tari boganga? Oboganga nchera ki eye? Igo nakoboria iga, Bono, konya abasongo bataracha Africa barete obogwenia bwabo, Abaafrika nabariri bata barenge batarenge kogwenia? Omwana oyo ere otari gokora buya ekerasi ime abana ba abanto bande bagokora buya ekerasi ime, kwani Nyasaye iga akoete omwana omoriri akaa abwo bande abana abang'aini? Igo oyo ntagete bweborie riswali erio oiranerie richibu. Mboro omwana oyo mwanyabanto bakomokora iga? Bakonyora nobwate obweso yokonyora eschool fees, nabo bono bakomokora igo, omwana aririe. Omomura oyomo nabwate ase etibi eria are gokora oborori, akarua oborori bwaye agateba buna ere na abanto bakorokwa abaragori abanyanabi bara omomura oyio agateba iga arenge omorogi ngaki eyemo. Igo bamanyereranetie ekero basibire omonto naende bamotoma gochia ase omonto obo ochia kobaragora. Tiga bono Naende nkoiranerie, obwate bwamate na abanto inche aba. bono tiga nkoiranerie iga, abarogi inche mbantageti. Ekogera ngosaria emeremo yabo. Nonyigwete? Inche emeremo y'abarogi igo ngosaria. Omonto kabarogire omonto achire aa namogwenie ogwena igo mbantake oroche. Mobwati buna chiconnection bande barogo bakoretera aye gwacha rende bakoa chibesa bako. Ya morogi tabwati gento ekio. Rirorio bono onye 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 igo tiga mbeke onye lakini naende nkiana koba, nkiana kombera inche. Onye rirorio iga arache agotebi naki, akoe ebesa agotebi naki, omonto oyio takomogwenia motige. Batagete bamoite. Lakini eki nkiana kombera naende Otanya kogochera onde tana agotebi. onde tana gocha antebi igo. Aragochera naki orakore? Tobwani monto oyio Bono bwa omorogi chibesa. nere nkoburuera. Ing'ite omonto bosa, omonto abaite omonto bosa. Mbura inche egasi yane nogokonya abanto ba Nyasae. Mwakabwatera abwo nkona tore ase egesa kiao iga aria, otorokie ebinto ebinge ogotura, buna ogokora ebinto biao, naki ebinto ebi naki ebirengererio biao gochia motwe y'ebinto ebi naki, mwana oo naro ogocha koa ebinto ebi nagenderere koba omoragori, korende bwatera iga abwo, omonche omorigereria bono, nigo mbwate ebinto ebi iga, inde na Yeso, ekero to. Tiga toende omotumo okomo kw'omonche omorembe ase tore ase entunda ya kabere ase omorweri omonyekente buna chingekero chi'omogusi. Ekero onde igaa nomogaka oyo omaete twabere tokoboa sana abanto bakorokwa nabaragori. Rero igo naimokire kai. Eyo kare gotuguta gochia abwo eyio. Kai. Aye bono Gotugutera. birute gocha aa. Gocha ensemo? Ee biruta biruta aa. Oo. Ee igo bono okwera kore omanyete buna kwabiruta igo. Naki neragora gose? Bono kwe kwera koire. Naki neragora bo. Nindoche kende rende inche ba batarantebi kende, gose inche mbae gokwana na inche. Abanto ebangwanire. Ee, mbora bono iga bateba iga, buna kwaruta ebinto ebi, ebi biago kwaruta, iga bateba iga, ee, esokoro, nabo ere buya asore, ntegerere, ere buya asore. na nyokokoro, bamanya goteba, amarwaire aro mbarete, abanto mbarware lakini mbarakwa, abanto nkorwara bare ase enka, korarore abanto bakona korwara okoira nyagetari mbakogwena, omanye ng'a amang'ana ayio ngochia koba are. Nonyigwete? Ekero batebire oboturi bwabo, oboturi boria nagotebia, oboturi bwabo nabo bore kase ina ase oiboire, lakini botubereire. Bwatera igo bono. Mwanche omorikiri bono ogende gotobwatia ase omorwo bwe ching'ekero chi'omogusii tari boragori nache bono nache gogotebia abwo ritang'ani igo tokogamba nomogaka oyomo oyio bono ase gusii ntwabwate abaragori na abanyanabi ase omoragori oyomo gacha ensemo chiaitibo igo toka ase ekaunti ya Nyamira Nyaramba ekero twasangire amange ko toire mpaka ase egesa kiaye ase agokorera ebinto biaye tomanye naki ebinto ebi biare gokorwa tosuka ase entunda ya kabere buna botamoburire ase embeo chingekero chi'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Monche omorigererie bono naende ase entunda ende ya kabere ekero togendererete ase omoroberio omanyekente buna chingekero chi'omogusi. Ekero onde nomogaka iga iga, ndoche bono ochagere kobucha ebinto biaye igaa, nabwate egesa. Ase egesa eke kiaye ngochia aroturere ebinto ororo. Nabo gotebire namange agocha gokora, ekero agoteba buna ere gusii magega yogotebana nkoragora are ebinto. Abange nigo batebete obeire omorogi, abande bagateba, Ntokwana omochie oyio. Amang'ana amange akaba kagokwanwa, korende ase ere tairogeti kende gionsi, akaenda nemeremo yaye agoteba chisokoro ne chisokororia nchibase komorarera bobe, eye nenyomba yaakire ebiranya. Twabeire tokoigwa amang'ana y'enyomba yaakire ebiranya, ere engati ye chinyomba chiria chiakire ebiranya, naboigo agoteba nomonto okorigereria amang'ana agokorekana, agoteba nomonto ogokwanera amange. Omogaka mokwa, bono ebinto biao bi'okorigereria na koragora kwabisiekire. Ee bono nabungire, Ehe. ee bono tokong'anya togende egesa aria ase ngoturera. Egesa nki gochia gwakora egesa? Egesa nki kere egesa ase obwate egesa kiao? Egesa igo nkogenda natura amagero na emeotoro, ebi nebia abagaka, ebia abang'ina na ebigobio. Okay, gwateba ng'a mbwate egento eke nokomo gokoria, ee. Ee, eri nerigero obwate koboko. Eri nerigero. Ebigobi nebi'abang'ina, naende ebigobi iga bikobekwa, ekero naturire igo nkobibeka gocha ero rogoro. Ebi'abasacha biabera ero maate bisungire aria buna kwarora ebi bisungire. Ee. Egento nkere gwateba naki, ching'enang'eni erioba timbwateti buya. Ee, oyio noyonyorirwe nomochando oyio. Omochando oki? Omonto nabo agocha onyore ching'enang'eni chiomete inse botuko. Inse? Ee, chirabete sesesesese, naende chinsanoko chirochio chikoroma. Basi, echigo ne ching'ene okonyora chibombete chirabete se. Ching'enang'eni omanyete nomwana bw'erioba. Bono ekero gwachinyorire oise koba omonto omanyete ekero gwachinyora tori kogenda nyomba ende ochie goteba ng'a nanyore ebinto igaa. Igo okoirana ogende mwao orare, nonye mwao ekero okogenda tori gotebia onde ng'a nanyorire egento sika, igo okogenda orare. Lakini naende ekero amabere aroo, ekero kwabinyorire, okoreta amabere, osibe obisiarere. Ebinto biria ching'eni gokonyora nchikoganyete oo. Onyore ching'enang'eni chi chi chire inse, ha habere y'eng'ombe. Ee, Eh. obisiarere rende. Bono ekero kwabinyora kwabisiareire, bono nogocha kwearigania, ochie origie ebinto ogocha gokorerana. Okorera na ebinto ebi egere obiserie, eng'encho yaye ebinto biria bono ne chisokoro chiakoretera, chisokoro echi chiago otarae ebinto biabo, nachi chigokoretera ebinto biria omanyete. Chiateba no no ne tokobatomera eng'ina, yaya toma omwana, batoma ching'enang'eni, ching'enang'eni na omwana. Eng'ina na erioba riria ria igoro, orasoke botuko onyore egento gekominyoka igoro, gekominyoka gekoruta egento kenga chinsara gekogenda, ge ge kebwate oborabu bogoonchora amaiso, riria nario erioba, riria nario eng'ina. Kwamanya koigwa ng'a nense yaba buna okoigwa endaima aa, okoigwa ng'a na ebinto bi bikonyegera endaima aa ekero egento keria kia kiachire kiarimire omanyete gekogenda giachia kiauneria kiarimera. Kegweta bwango gose kegweta ng'ora? Gekogenda buna ensara, kero kende nabe oimore komo nabo arabe ta ta takeigwa lakini aye onye bigochigete, onye naye biatagete, nabo okoigwa ebinto bikobuga igoro ng'a kukukuku gochi koonchora amaiso gochia igoro onyore na egento gekominyoka igoro, egento ekenene. Mwanche omorigereria, tobwatie. Buna bono rigoma eri nsimegete aye eri nerigoma. Amanto aye gogosamba chingoba echi chiaye. Oh, amanto aye omwana. Ee. Ritoke rinde tabeti. Omonto ogosesigwa, ee, torochi ebinto ebi bono biabekire biatobire. Ebinto ebi nkoria egubire. Ebio nkorarie egubire. Naende mono buna abanto bararie gose nabe emiaka eria. Ah, inche tinkoria. Inwe ba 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 digital, digital mo mo. Eye nengasi okorina gwachia gotwa. Eyio nengasi omwana arinerete akanduseria enkondu eyio yaye. Enkondu eyio nimbwate chigasi ngokorera. Ee. Bono omogaka rende tiga bara okay. Aiga naye egesa rende. Aiga na egesa. Aa naye egesa ase ngoturera. Ee. Oyo nomotonyi okorokwa omonyasese. Oyo ekero esese yakoromire. Takogenda ochie korigia ng'a esindani ya rabies. Aye omote oyo bwoka noro ogotumia igo bono rabies teri gokobwata. Eye na emete oroche maa, nabo eye na emete ere igaa, emete ere iga iga, eyende eye, buna bono omonyasese oyio noro oyo ntumbete aa, ngocha koroisia eriogo. Eriogo rie chikinga, kinga ya omobere, kinga ya nonya na eye eng'ombe, ogokorera eng'ombe kinga monto nataka koyeroga teri borogi bwaye mbori kobwata ng'ombe eyio. Eh. Ebinto ebi mbiarenge kare? Ee, ebi nabi mwega nagotebia ebi nabio ebinto ebi ebi nabio ebinto biarenge korwa omochakano, abanto gocha gocha gocha, chinderia, naende tari banto bonsi bare komanya ebinto ebi. Ntwabwate abanyibi bare konyiba embura. Omogaka bono aiga nogoturera ebinto biao. Aa nao ngokorera egasi y'oboturi, rituko riria omonto achire, nkoratura ande ebinto nabeka abwo bire tayari. Na kero kende ekero bitaiyo, omonto iga agocha, otiga ebesa yaye aa. Naboka mambia, nacha naguta egesaa. Basi, nareta egetange, ebitange ebi igo nkogora. Nareta egetange nakebutora koreng'ana na egento keria ngotura buna keng'ana. Onye ne rigero, rigero nario ngotanga gotura, rigero eri ria igoti. Egento eke twabwate. Ee ekio, naki ngotanga gotura. Namanya gotura omoto orore ne chindege, gose ekegobio, ebigobio ebi'abang'ina iga bikorokwa ebigobio, mbiri korokwa amagero. Ebigobio ebio ebi, nabo bire aa ebi, ebi nabio ebigobio bi'abang'ina ebi, birobio iga bikobera rogoro igaa, ebi'abagaka biabera igaa, eeh. Bono kobegete ebinto ebi nari ki? Ekero mbegete ebinto ebi mbiragoro kumaanisha rende nachakire gotura bono. Bono ngokora nde egasi chinyundo torochi, torochi egento nkobwatera. Namanya koreta igaa, ase nare nkoreta aa namina egetange keria nakeroisia omootoro. Egetange igo ngokerusia riko kiaire kiabaririre, omogubo oyo noro nkona gokora igo ong'utera aria kiayi kiabarire nakerusia nakereta aa. Nageturaga buna ntagete. Nonye na amarioba aria nateba ching'enang'eni, omosacha iga agokorera na abasacha, omokungu okorera na abakungu. Aye mokao, ngokorerana ngokorerana are abakungu bande, gose ere tabwati obomanyi obwo? Oyo otabwati bomanyi obwo naende tatageti binto ebio. Ebi nebinto ora oramotebie arore ng'a nomogano okomotebia. Naki bono mo naki bono omanyete na mokao ekero amaete aye nomoragori? Bono engencho bono tamanyeti gose namanyete ng'a inche nomoragori, naende rende gose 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 nere ochete kondigia are, nere ochete kondigia agacha enyomba yo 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 ya abanto be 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 b'ebiranya, abanto be be b'obokundekane. Igo nere naitabiranete amang'ana aya. Naitabiranete kare enka eyio, buna nare enka eyio, eh. Ande ake abana bao mbaike gotebia ng'a nkonyora bare obosooku na ngotebigwa bare bobe ekero bare aria isiko, ng'a tata omino oino nomoragori. Ee, nkorora bare iga bakorora ng'a aya namang'ana bosa, lakini inche ning'endete kona kobatebia ng'a aya tari mang'ana bosa. Ebinto ebi ebi nabio omosingi bw'abanto, omosingi bwa abanto bakorokwa egesaku kia omogusii, kiare kobwatia chinderia, eng'encho yaye tari banto bonsi ogocha konyora ebinto ebi bi bibwatete. Iga bikobwata aria ase buna koreng'ana chisokoro chiarenge, buna bare gokora. Naende mbioka bikorigia, tari monto ogochia kogochora, mbioka bigokorigia, biagotebia inchuo aa. Naende ekero bigogotebia inchuo aa, nabo biragochakere amarwaire, okonya korwara, ochia kogenda nyagetari orwaire bwabora, ochia koegwa amariogo okogwena nkoiyo. Mpaka kae ekero ogocha goika onye monto omonene bare ekenyoro onye batakure baerire, omonto ogotebia ng'aki bono okona gochandeka iga, otakoratema nchera ende iga otakogenda ande oigwe ng'a nki nki eke. Ogochi kogenda ase okogenda, gwatebiwa, kero kende bikonyora ng'a nonyorire iga ore omorito, biacha bioka biarakworokia, bi chisaini, botuko ekero oraire, biakworokia. Biagotebia, Fuata njia hii. Ngwateba ekero biare kogocha, mpaka nonya chinsemo chiao chionsi nichiare kobora. Ache, ache, ache. Kwanyora tobwati. Ache, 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 ache. Gotebigwa nigo, gotebigwa nigo. Igo okoromwa okoriegwa, ebinto ebi mbiri gosori, ebiga bigokonyosia egori, bigokobeka egori ere moyo, tari aye okobibua. Ochie kobichiesera otebe ng'a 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 aye bono aye naye bikonyosia egori, naende bikonyosia egori embe, ebinto ebi. Lakini gokwororoba ng'a inyorokererie, nabo naende bigokworokereria buya. Engencho yaye eye nere emeremo abanto baito bare gokora, chisokoro chiaito ne chisokoro oria esokoro ya omogusii. Egento eke ekere ase omogusii ase omogima esabeta, omogusii bwensi pi, asabeta. Na tari bonsi bare koegwa obomanyi obo. Obomenyo obo bware korugwa ase chinyomba chinderia, eh, bware konyora abanto bagoteba ng'a genda ase gete nonye na ekero embura yakaborire nkware koigwa abanyabi mbarenge oo abanyibi bare konyiba embura, embura yatwa. Amarongo buna bono amarongo mbwate aya amasangi nimbwate, amarongo aa aya mogondo ase endagera ninche nkoroisia nimbwate, akobekwa ase endagera, mogondo endagera yaraba buya, eh. Omwana oiboirwe otang'anetie amagoro, amarongo nimbwate, okorokwa gekone. Omwana o- Eh, goika are korokwa bora- gekone, bora gose akorokwa mankone. gekone. Mm, gose mankone naende. Eh. Mm. Bono Bono rende- omwana buna oria kaiboirwe goika akoreranwe. Oria iga agokoreranwa, tacha gosaria etugo na endagera, ekiagera gakoriera amabere ya eng'ombe, eng'ombe eria ekobutora amabere bobe yamana gochaka gosunkera. Yarea mpaka mwacha goteba yarogirwe, na onde taiyo oyerogete. Eh? Igo naki eki ngotebera ng'a ekegusii iga gekorenda abanto nkeri gotuguta abanto, iga gekorenda abanto chindege Bono ore echi. omoturi naende omoragori. Eeh, kwanza oboturi mboro nabwo oboragori, ngotura ebinto ebi, na oboragori nabo bokorokwa oboturi ng'a na oboturi nachiete. Gose ekero nakina nanyora tata iga are koaroka obokumu, ng'a na obokumu nachiete, ekero ba achire koragorwa. Naende riria kare banto mbare kogenda koragorwa na kwebisa, iga are kogenda iga acheng'enenete. Rero omonto iga agokengana, agokengana ng'a tarorwa. Mogaka, mokwa, nobwate emete osimegete isiko iga togotorokia emete osimegete isiko arende. y'amariogo ao. Ee, emete nere agwo buna omonyasese oyo noo onyesimegete abwo, oyo nabuna aa. Toire. Omogaka bono, tiga bono emete nere asimegete isiko iga iga, eyio agotumeka korosia amariogo. Riogo eri tori korirora kera ebenki eri. Riogo, aya nkonyarora ande ee, aya tari mageni. Nonye na omosongo okonyora ekero agachire bwoye ayabegete nyomba aa chinyasi goeta, eh. Ase ki? Amauga aya. Nkonyora ande chibenki. Aye chibesa. Ndatu ndairanie chibesa enibo enye enibo nembwati. Oyo igo nagotebetie gokorokwa Ah. ekoroso eria enene Ekoroso. ya boma e- eye ne ya bomanyi. Ekoroso egasi yaye ninki? Eye nebwate chigasi chinyinge egokora. Aya namanyansi aria togoitera ebinto bi'oborogi naro aya. Nkwa- Ngocha na amo na chinyeni iga nabeka ekonu naswaga nanekera uma. Amanyansi. Ee. Mogoitera ebinto bi'oborogi buna binto ki? Bi'oborogi. Omonto ararete embeba ekwete abeke bwoye abegete ebinto bi'oborogi agotegera, igo oko mbosa okoyerusia. Bono amanyansi aya okobeka amache. Erinde osibe ayande omere, ayande osiarere egento keria omanye gokerusia orete ogote obeke osiare amaguta otongi ke otame ngegoaka oroso keyie. Oo, igo amanyansi aya naro are gotumekwa sana. Ee. Mpaka bono aragotumekwa. Aya na aya naende iga akorokwa arego, ekegere. Omonwa obo bwa ekegere bayoroka arego naende bayaroka seche, ekegere. Intwe bono igo tokoyaroka amanyansi. Togocha erosemeri, ekobeka egood memory ase omonto oria okweba eba ebinto. Erosemeri eye kwaruta ase echae nonya na ase erongori kwanywa yatogoterani kwanywa, ekoreta ememory engiya, otari kona kweba ebinto. Omote oyo, tonsils, ching'wena, na chiba chiria chikobimba gochia ime, omote oyo ogokogwenia, okorokwa rigasi mbori riria rinyerere. Oigwete? Rigasi mbori. Ee, riria rinyerere, ndiro riria rigare. Togocha egesongo inwe ekebariri, eke. Egesongo inwe. Eke. Ekero tware gotebigwa na egasi ya egesongo inwe kare nekero tware gotebigwa egasi ya Eke abasubati chinkegeta, abakoberia onywe. Oigwete? Omote oyo. Inwe kobekerwa egesongo inwe nekero tware gotebigwa. Egesongo inwe bire ao ao, eke nekebariri. Oigwete? Egasi yaye mono mono ne chinkegeta. Ee, naende nkogwenia ore, nkogwenia ore ebinto ebinge. Igo ng'aki emete osimegete? Oyo nomogaka. Naki egotioka biega? Erosemeri mbwa nabo egotioka buya. Oyo na aloe vera, omogaka, aloe vera. Aloe vera, omogaka. Ee. Ndoche nase twake emegaka. Ee. Noro ekero chingoko chiarwarire, gweni chingoko, nomogaka oyo. Na amato y'omotagara oyo, oyo nomotagara, naki gekogera nyosimegete aa. Egasi y'omotagara ninki? Togosoa rende osoe ase emete eyio ebinto buna igo ogwenerie chingoko. Omotagara omotagara ande onsi ase omotagara osimekire eng'iti teri goika ang'o, eng'iti engenda nse tegocha oo. Genda orore abanto bande ase chichae iga basimegete emetagara chinsinyo goeta ase rogito ase echae, nario eng'iti etache ase echae. Omote oyo eng'iti teri gocha ase omochie omochie. Omotagara. Omotagara oyo amataya aye nabo ngosang'ania ebinto binde, nasang'ania ubani emwamu togosereria amachini aria agotarakera amo botuko. Moigwete? Inche bono nanyare konyarora. Tokomanya aye nomwana. Bas, omotondo noro aa, ase egento giakobwatire, egento gekobwatete buna ekeuno. Omote igo ogosibia ase aria na amache are riberera riria gwakamokire kwamanya goeaka amaguta vaseline amanyerere, kwamana gotaria omote oyo oo, kwapambua amamiri aya aye gwataria ororo iiga, gwakiria kwaigwa kiri beka oigwe buna Gento nkere. chidakika nke gwa gie riachaka koroma, nari rikoroma gochia ime. Kendome? Eeh, ekero nataria iga, Eh. bono gekoroma gioka gochia ime. Kia kiarusia amaumivu aria arenge ororo. Oigwete? Eh, Eh. nigo tari aro. Aya, eri ne nini eh, amakairo tware goitera ebianda. Ayio nabo bono oria amatayi aye nabo ogoita ebianda. Omote oyo oyo oyio Tinya konuta tari ebianda, tinya konuta tari ebianda. Eye nabo ebi ebigoita ebianda. Aya, ekiongoreka, nabo ogotakuna kwamera amache aye, ekiongoreka kiarua pi. Bono bono omogaka gwatosomire, naende twamanyire amange buna omogusii. Iga tomanyeti amang'ana amange Namanyire rero. amang'ana amange buna omogusii, naende bono omwanchi omorigereria mbuya mono ase okoira ribaga riao ase ogotengera Ndizi TV. Omogaka naire mbuya mono ase ogototara igaa na gotorokereria amange, gwatosemirie amange, twamanyire. Aria totare gocha komanya, egento eke giantiokera buya inche nkotwande inche koruta echae ime nyakoni. Gatwe aye gatwe. Ee, nkoimokia ande. Ogotuga. Naki omonto agotu? Igo ogotuga, gose Eh. nabo ogotu nonya na eke ekegima igo okobuna iga. Ee, ng'ende nakerokio. Bas. Obune iga, Bas. ogende ochie orosie eboda enyomo obwate okoruta ase echae. Eboda naki ngochia korosia? Inki okobeka biome. Okay. Buna okogenda okore iga, Ah. ong'urore iga, Eh, tong'urore. obeke o- obeke engaseti, Ah. obibeke korwa nyomba ime ase ribati, Eh, binyaku. biomere akendu, Ah. omana gocha obiake ake, tobwati ekonu? Eh. Eh, obiake ake, Ah. orosie eboda. Ah. Eboda eye nigo okorusia inka kwaruta ase echae, Ase echae. gose ase ase erongori, Embe. yatogoterania, Eh. basi. Aya. Mogaka mbuya mono. Asante. Asante sana. Mosesenigwe. Mbuya mono. Mwanche omorigereria bono goikera abwo notogoika omoerio ase omoroberi bwe rituko ria rero, ekero twasangire amange twesomerie amange amo nomogaka Mose Mokua, oyio bono ore omoragori, otoereseire otomanyirie naki emeremo eye egokorwa, naende ande ake Ore obuya bw'emeremo omogwenia. eye emere yarenge buna atomanyire buna atatebire igo, ninkaete nonya ase ore bono kwanyarire kwegosemia kwamanyire amange, naende ange kandi ntoirane ensemo eye iga tomanyie amange, Ekero togento gwesomia ase omoroberi omanyekente buna ching'igekero chi'omogusi, tobwati goetera ase ensemo y'emitandao, ensemo ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News, naboigo ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News. Sangana intwe buna botambe onye kobwate okoboria, kobwate enkwana ende yonsi, enamba ere iga ase esikirini yao, nabo gotoma ujumbe yao, naboigo ntoetere tomanye amange buna botambe.